binis pa. Unsa din yung pabrihan? Fish papa. Unsa din yung pabrihan? Ano man day na? Ice cream. Hmm? Saan na pabrihan nimo? Ber apong. Ha, dirt yung kumat. Be. Ber na kay gahi kayo. Gahi. Ang kaw ihatag kay mama. Kinsa may nagpalitan ng ice cream? Si ate muna. Sure ba? Agree pa pa. Agree ba? Kay, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.